Halo teman-teman, dimanapun anda berada, semoga sehat selalu, murah rezekinya ya. Hari ini kita ngonten burung kacer yang kemarin anaknya kita rilis ya. Sudah mulai gacor lagi ya teman-teman. Langsung saja kita gaskan videonya ya. Ini dia teman-teman ya. Burung yang kemarin anaknya kita rilis ya. Sekarang lumayan gacor ya. Dan vector. Itu dia burungnya ya. Tadi pas kita pancing langsung dia buka ekor ya. Nah, mengambil videonya sepanjang mungkin. Kita ngonten ya, mumpung dia masih gacor. Vector emang dasarnya burungnya vector ya ini. Kita sedikit diam ya, biar kita menikmati suaranya ya. Coba kita pindah posisi ya teman, kita geser dulu ya biar dapat viewnya bagus. Ini dia, dia mau buka ekor ya, sudah mau panas. Memang dasarnya ini memang burungnya vector ya, kacer ini. Coba kita pindah posisi lagi. Ini dia.
mental bagus. Dia kalau pagi suaranya biasanya variasinya banyak. Oke teman-teman, kita akhiri ya konten kita kali ini tentang pengamatan pemantauan burung kacer, induk burung kacer yang kemarin anaknya kita rilis ya. Anaknya belum berjumpa lagi, masih sembunyi dia kebut. Kemungkinan beberapa waktu ya, kacernya akan datang ya, akan keluar ya teman-teman, burung kacernya ya. Oke teman-teman, kita akhiri konten kita kali ini tentang pengamatan pemantauan burung kacer di alam. Terima kasih banyak. Salam FYP, salam lestari.